Helo bawb, a chroeso i bennod newydd sbon o'r podlediad byw llyfrau. Da nawdd estyn allan, Llyfrgelloedd Cymru ar y cyd. Y tro yma, fi Rhian, a Lois yn cymryd rhan, a da ni'n eithriadol o ffodus o gael cwmni'r amryddawn Rhian Cadwaladr. Felly, croeso mawr ato ni Rhian. Diolch yn fawr. O bosib bod rhai ohonoch chi wedi gwylio cyfweliad diweddar hefo Rhian Cadwaladr ar ein sianeli cyfryngau cymdeithasol. Os na, mae'n wirioneddol werth i chi fynd i chwilio amdano fo. Sgwrs hynod o ddifyr am dy gefndir a'r broses sgwennu gan ganolbwyntio ar dy nofelau a llyfrau plant. Fel y sonwyd eisoes, da chi wedi sgwennu amrywiaeth o lyfrau dros y blynyddoedd. Os gen ti broses gwahanol ar gyfer y math o lyfrau wyt ti'n sgwennu? Wel, dwi wedi sgwennu 3 nofel a 2 lyfr plant sydd wedi cael eu cyhoeddi, ond dwi hefyd wedi sgwennu nofel fel addysgwyr sydd yn yr arfaeth o bethau, a llyfr plant arall hefyd fydd yn dod allan mis Medi Hydref. Oes, mae yna wahaniaeth yn y ffordd dwi'n mynd ati, wel, yn un peth, mae llyfrau plant gymaint byrach. Ond mi fyddai'n cynllunio reit fanwl pan fyddai'n neud fy nofela. Ond un peth gen fi'n gyffredin efo nhw gyd ydy, dwi'n dechrau bob tro efo llyfr glân newydd neis, efo clawr posh fel arfer, neu Moleskine neu rhywbeth neis fel a beiro. A wedyn mae'r syniadau yn dŵad trwy'r beiro cyn i fi fentro ati wedyn i dipio fe gyd i fewn. Ond dwi'n cynllunio reit fanwl a dwi'n meddwl lot cyn dechrau sgwennu. Fyddai'n mynd am dro lot a fyddai'n chwarae fo syniadau yn ymhen tra dwi'n cerdded. Ac yn anffodus, fyddai hefyd yn meddwl tra fyddai'n ynglyn yn nos sy'n beth gwirion i wneud a sy'n ni'n licio samreni ddim yn neud o, ond mae'n cadw fi'n effro nos. A peth anffodus am hynna ydy pan dwi'n deffro'n bora, dwi'n cofio am y syniad gwych ma'n wedi gael yn ganol y nos. Mae'n siŵr bod y broses o gynllunio llyfr coginio yn hollol wahanol eto. Ia, da chi'n iawn. Trafod y llyfr coginio Casa Cadwaladr ydan ni heddiw. Yn ystod y cyfnod clo cynta, mi wnes i a llawar un arall ymuno a curo corona coginio, sef tudalen Facebook Merched y Wawr. Yma nes i ddod ar draws lluniau hynod Instagrammable o bob math o fwyd wedi greu gynnit. Ai dyma gychwynnodd y daith o greu llyfr coginio? Wel, ia, yn syml, mae'r ateb yn hawdd i hwnna. Ia, y dudalen Facebook yr y corona, roedd y cyfle i fi gael sgwennu y llyfr coginio, y Casa Cadwaladr. Nes i ddechrau rhoi y lluniau mae fyny, yn ei light i ydi coginio. Dwi'n coginio pan dwi'n cofio a dweud gwir. Ac o'n i licio bod yn rhan o gymuned o bobl oedd yn licio'r un pethau. Ac y fian, a dweud gwir ar ôl mi ddechrau rhoi y lluniau yma, ges i e-bost gyn Mare Jones yng Ngwasg y Bwthyn yn gofyn, fysa ti licio wneud llyfr coginio? Wel, doedd Mare ddim yn gwybod, ond mi dwi'n casglu'r asetiau ers pan dwi tua 12 oed. A llyfrau coginio dwi wedi cael gwarad o lot fawr o'n nhw o gen i fi dros 200 o lyfrau coginio ar un adeg sydd yn lot gorfod. Dwi'n ond un bwces o lyfrau coginio sgyn i fi rwan. Felly, i gael y cynnig o wneud un fi fy hun, wel, oedd hynna yn rhywbeth hollol gyffroes. Ac dwi ddiolchgar iawn i'r tudalen Cur y Corona a Merched y Wawr am roed y cyfle yna i fi. Ac wrth gwrs nes i gario ymlaen i reid lluniau, a dwi dal yna, dweud y gwir, mae'n chydig bach yn addictif. Dwi'n meddwl, mae pobl yn gofyn i fi, beth sydd wedi cael ei deses yma, da ni'n wedi clywed, da ni'n wedi gweld llun gen ti, so dwi'n rhoi mwy a mwy i fyny. Ond mae wedi bod yn ddifyr hefyd i weld beth mae bobl eraill yn fita, ti'n gwybod? A dwi'n hefyd wedi cael fy ysbrydoli a wedi synnu ar y talent sydd allan yna, yn ywedig yn y maes cacena. Dwi'n credu sut mae rhai pobl yn gallu gwneud y cacena amazing ma. Dwi wedi trio'n hun a mae mor anodd, ti'n gwybod, mae yna cacena gwych yna. O, dwi'n cytuno'n llwyr, mae'n rhoi y cacena yna, jyst yn waw. A'r rhain i gyfadda, peth dwi wedi fentro mwyaf di'r Gacan Road Scratch, mae hynna jyst yn dangos yn sgilio fi, dwi'n meddwl.
A dwi'n siŵr hefyd i mi glywed yn dy sgwrs blaenorol bod coginio yn y gwaith a llawer aelod o'r deulu neu wedi bod yn gogyddion proffesiynol. Wel, ges i magu mewn caffi yn Llanberis ar ochr y ffordd, y stafell ffrynt tu ni oedd y caffi. A mi oedd hi'n gorad yn ystod tymor y season, fel oedden ni'n galw fod y cynni, o Pasg tan Hydref. A mi oedd hynna o pan o'n i'n dair tan o'n i tua 40 oed. A cyn hynny, mi oedd yn had wedi bod yn chef yn yr awyrlu, yn ddyn ifanc, o'n i wedi meddwl na pilot oedd o, tan welis i lun ohono fo mewn dillad chef, ac oedd efo gyfadda na, fi oedd erioed yn hedfa'r un awyren. Ond mam oedd yn rhedeg y caffi, mam oedd yn coginio a falle yn fanno. Ac erbyn hyn mae gen i fi fab sy'n chef ei hun. Mae gen i fo fusnes bach ei hun hefyd yn ogystal â gweithio yn Pant Du yn Penygroes. Mae o'n rhedeg busnes Melys Cheesecakes ac yn gwneud bo matha ag y cyn a pethau felly. So allet ti ddeud i mae o'n y gwaed? O, chwarae teg, mae hwnna'n bryl. Dwi'n meddwl sy'n gen i'n gobeith os y teulu fi yn cogyddion achos sy'n bita po peth. Ond, so sut mae'n mynd ati i sgwennu llyfrau coginio os na rhyw fath o ymchwil sydd i angen? Wel, oes. Mae o'n rhywbeth hollol wahanol i beth dwi wedi arfer wrth gwrs sgwennu nofela. A peth cyntaf nes i wrth mynd edrych eto ar rhai o'n llyfrau coginio fi a gweld be oedd yn apelio ata fi. A wrth feddwl am hwn, o rhaid i ni feddwl hefyd, oedden ni gorfod rhaid cais am grant cyhoeddi i'r cyngor llyfrau, ac o rhaid meddwl rhaid beth sy'n mynd i wneud yn llyfr coginio fi'n wahanol, beth sy'n mynd i wneud iddyn nhw fod isio rhaid yr arian i'w gyhoeddi fo. A be nathon ni feddwl oedd cyfuno'r ffaith bod fi'n awdur hefyd ac yn licio sgwennu ac yn licio straeon. Mae hwn yn cynnwys pytiau bach o straeon bach hanesion bach i gyd fynd efo amball rysait, atgofion, pam mae'r rysait yna yn golygu rhywbeth i mi. A dyn nes i nôl i'r hen scrapbook o gynna fi, nes i gychwyn pan o'n i newydd gychwyn yn yr ysgol uwchradd, ac edrych trwy resetiau ni wedi cael gyn nain ac un fy mam, resetiau pethau traddodiadol fatha tatws 5 munud a tatws yn popdi. A be dwi wedi weld ar y dudalen Ceir y Corona ydy, mae gen bob teulu rysait ei hun a'i ffordd hun o wneud o does, a rei yn ffrio'r porc gyntaf cyn reid o yn y tatws yn popdi, mae rei reid o syth i fewn yn amrwd, a chi dorth frith, a chi beth arall dwi wedi rhoi yn efo argen mae'n gymaint o resetiau gwahanol ar gyfer torth frith does, a bob teulu meddwl na nhw sydd efo'r un gorau. Lle dwi wedi cynnwys rei traddodiadol fel hefyd, a be o'n i'n gallu gwneud oedd wrth edrych a dilyn tudalen Ceir y Corona, a dwi yn dilyn tudalen arall yn Saesneg hefyd, BBC Good Food Together, di honna ar Facebook. Dwi'n gweld be mae bobl yn licio, be mae nhw fwyta, a pobl yn gofyn i fi, os o'n i'n reid llun rhyw disa neu rhywbeth i fyny, yn gofyn i fi am yr ysait, so dwi'n gwybod wedyn, mae bobl di licio honna, geith rhywbeth fel la fynd i fewn i'r llyfr. Felly, ac y balans hefyd oedd hynna'n bwysig, o'n eisiau cael ymrywiaeth o resetiau, a bod o'n rhywbeth sydd yn mynd i apelio at bawb mewn ffordd. Mae gyd i reid llyfrau sy'n canolbwyntio ar ryw un math o goginio, ond mae yna lot o wahanol bethau yn hwn. Mae yna bethau sydyn a hawdd, achos dwi'n meddwl na dyna sy'n apelio lot o bobl dyddi yma, da ni'n brysur tydan, bod chi'n gallu gwneud y pryd ma'n sydyn ac yn hawdd. Mae'n lot o hynna yna fo, achos dyna'n steil i o goginio hefyd. Ond mi dwi hefyd yn licio pan mae gen i'r amser i ffaffian yn y gegin. Lle mae'n amball yr rysait sydd yn cymryd chydig bach mwy o amser pan mae gen i chi amser i chwarae yn y gegin. Gwych. Dwi'n meddwl mae hwnna'n gwych, jyst achos dwi'n meddwl o ran straeon, o ran mae bwyd jyst mor canolog weithiau i'r straeon yma a'r atgofio yma da chi'n cael. So dwi'n meddwl mae'n wych bod chi'n gallu gweddi'r ddau i'r coginio a hefyd cael y straeon yma yn llifo i fewn hefyd o ran cael narratif bach. Jyst yn meddwl, da chi sôn am sut da chi'n penderfynu, ond o'na rhyw fath o limit ar faint o reseitiau oedd yn mynd fewn i'r llyfr? Wel, nes i sbio ar y llyfr oedd gyda fi, ac o'na rhain yn fath o 200 o'r bethau felly, ac o'na rhai efo dipyn llai. Nathon ni setlo'n diwedd ar 80, achos be o rhaid i ni gadw mewn cof oedd, bo rhaid i fi goginio hein i gyd ar gyfer cael tynnu lluniau nhw.
A hyn o amser a hyn o gyllid sy'n yna, yn wedi gyfa llyfrau Cymraeg i ti fedru gwneud hyn. Felly o rai ni gyfyngu fo. Tîm bach, ydyn ni sydd wedi gweithio ar hwn. Mae'r adolygydd wrth gwrs, a wedyn fydd Olwen yn dylunio fo, a wedyn Christina Van Holser, y ffotograffydd, ddoth draw i dynnu y lluniau. Mae Christina yn ffotograffydd gwych, ond dydy ddim yn arbenigo just mewn tynnu lluniau bwyd. A tysa ti'n gwneud un o'r llyfrau, mae gen i fi gasgliad o lyfrau Jamie Oliver a Gordon Ramsay a'r cygyddion enwog mae'n gyd. Mae gen nhw dîm cyflawn sy'n dod i fewn i weithio hefo nhw. A dwi'n newydd brynu llyfr wrth ystwytha rwan, ac o'n i'n gweld y diolchiadau hwnnw, ac oedd hi'n diolch yn hwnnw i'w thîm, oedd fe'n gweithio hefo hi, y ffotograffydd bwyd penodol, 3 stylist oedd yn gweithio ar sut i osod y lluniau wan, sut i osod y bwyd ar gyfer y lluniau mwyaf trewiadol, a hefyd un person oedd just yn prynu'r llestri, ac yn sortio'r llestri allan, a hefyd oedd gen i hi rhywun oedd wedi bod yn neud i gwallt hi, a'i cholir hi, a'i gwisg hi. Wel, a gen i ni'n byd, just y fi a Christina, ac oedden ni'n gorfod wneud y coginio, o'n i'n wneud y coginio ar golchi llestri, ar siopa, ar gynllunio, a mae wedi bod yn lot o waith. Ond dwi wirioneddol wedi mwynhau o bod fi ar yngluniau erbyn diwedd 6 diwrnod o seithio gen i efo Christina. Felly 80 o resetia, chathon ni ddim amser i wneud hynna i gyd, felly dwi wedi tynnu rhai o'r lluniau fy hun. Ond oedden nhw ddyddiau llawn iawn, nid yn unig oedden ni lluniau, ond o fita, achos ac yn gas gen i wastraffu, a mod hyn a hyn fydd yn neulu fi fita. Felly fe Christina a fi'n pizza trwy'r dydd hefyd, tra da ni'n gwneud y bwyd a tynnu'r lluniau yma. Sa fi wedi cael llon bol o fod yn y gegin ar ôl hynny. Wel, ti'n gwybod, mae wedi gwneud lles i, mae wedi gwella'n sgiliau fi, de. Dwi'n teimlo bod fi llawer fwy efficient yn y gegin rwan, achos mae hynna wedi dysgu gwersi fi ar sut i gynllunio a sut i fod yn effeithiol yn sut wyt ti'n coginio. Dwi'n siŵr, os da chi'n gallu gwneud masterclasses i bawb ar ôl hynny. Dwi'n yn gwybod am hynna. Dwi'n siŵr bydd pawb yn troi fyny ar gyfer hynna. A wedyn, gan bod chi'n sôn, o'ch chi'n gwneud rhyw 80 o brydiau neu rhywbeth fel yna, os na pryd o fwyd ti'n cysau coginio, neu un ffefryn hefyd? As yn byd dwi'n cysau, ond mae'n rhywbeth dwi ddim yn dda amdano fo. Dwi ddim yn dda am bethau sydd yn ffidli a rhywbeth sy'n golygu torri lluniau syth. Ac yn ewedig rwan bod fi yn tynnu lluniau a mae gen i fi dudalen Instagram Casa Cadwaladr a felly a wedyn, ti'n bod, mae'r lluniau yn bwysicach i fi mewn ffordd. Pan dwi'n neud cacena bach a felly, dwi'n trio cael nhw fel fyswn ni ar bake-off, ti'n gorfod trio cael nhw union yr un seis, a fedra i ddim torri lluniau syth am y mywyd. Felly mae'n brownies fi'n wonky, di misgedi fi byth i gyd yr un maint. Rhyw goginio a ffwrdd a hi, dwi'n meddwl ydy'n steil i, dwi ddim yn ddestlus. O ran ffefryn, dwi jyst yn licio bita, dwi jyst yn licio bwyd. Felly dwi'n licio neud bob dim, ond os oes un pryd dwi'n fwynhau wneud fwyaf. Ciniodolig di hwnna. Dwi wrth y modd yn ei ciniodolig, dwi wrth y modd yn yr holl drimmings, 2 neu 3 gwahanol math o stuffings, bres sauce, cranberry sauce, cartra, 3 pwdin. Fel arfer dwi wedi blino gormod i fita fo. Ond dwi hefyd dwi'n licio'r sbarion wedyn gyda'r nos. Felly, ie, un diwrnod y flwyddyn. Ciniodolig. Dwi'n meddwl, gai ddod atoch chi dolig yma, achos mae swnio yn, mor blasus. So, wrth sgwennu'r llyfr yma, ac fel o'ch chi'n coginio, da chi'n sylwi bod na cynhwysyn ti'n defnyddio'n aml? Wel, oes na, deud y gwir, yn Casa Cadwaladr, coconut. Really? Nes i sylwi bod hwn yn cael ei ddefnyddio'n aml gen i.
dwi'n defnyddio'r gair coconut. Dwi'n trio sgwennu'r llyfr yma. Mae yna lot o bobl Cymraeg i hael sydd ddim yn licio llyfrau coginio Cymraeg achos bod nhw'n defnyddio geiriau fatha sbigoglus a pwmpan cnau menyn a falle. A dwi wedi cwffio i drio cael y geiriau da ni ddefnyddio fel butternut squash. Dwi'n yn siŵr os dwi'n mynd i ennill y frwydr yna, ond os fydd y gair sbigoglus yna, dwi eisiau spinach mewn brackets. Ti'n meddwl bod bobl yn gwybod y syth heb fynd i gefn y llyfr, beth iawch ydi hwnnw. Ond o'n i'n eisiau dweud cneuan goco, o'n eisiau dweud coconut. Ond o'n i wedi sillafu fo yn Saesneg, a angen newid yr i ola i'r so o'n eisiau just wneud find yn y ddogfen gyfer coconut. Mae coconut, dod i fyny, bob munud. So mae gen i fi ddwy gacan. O na, mae yna 2 cacan efo coconut, mae yna meringue efo coconut, mae yna pysgodyn efo coconut, mae yna llaeth coconut mewn gwahanol bethau, a hefyd mi o'na fisgedi coconut, ond dwi wedi newid hynny yn rhoi bisgedi almond o'n, achos o'n i'n meddwl, dim pob sy'n licio coconut na ci, dwi'n eisiau bod yna ormod ohono fo chwaith. O, mae hwnna'n wych. Coconut amdani. A wedyn, o'ch chi'n sôn hefyd bod chi yn dipyn o ffotograffydd chi'ch hunain. So, ydych chi'n gallu defnyddio eich sgiliau ffotograffydd ar gyfer y llyfr yma? Wel, dwi wedi licio tynnu lluniau erioed. A eto, mae'r flwyddyn od yma da ni wedi cael wedi bod yn un hynod greadigol i fi mewn ffordd, achos dwi wedi cael yr amser i ddatblygu fy niddordebau ar ei penna, coginio a tynnu lluniau. Dwi'n reit yn dechrau cyfnod clo nes i brynu camera go iawn, fy nghamera go iawn cyntaf. A dechrau postio lluniau i fyny nes i efo hynny hefyd a cael i'w adborth o'n i ar perthyn i ryw dudalen ffotograffiaeth a dechrau dysgu a prynu llyfrau ac edrych ar wefannau a datblygu'r sgiliau. Wedyn nes i ddechrau edrych ar sut mae tynnu lluniau bwyd a mae'n grefft yn ei hun. Mae gen i fi lot o waith dysgu i wneud. Ond dwi'n mwynhau y profiad o drio lle, a pan o'n i efo Christina, nes i ddysgu lot ganddi hi, oedd yn lwcus mewn ffordd, achos gan bod ni ddim wedi cael yr amser i dynnu nhw gyd gen Christina fi sydd wedi tynnu dwi'n meddwl ryw 17 allan o'r 80 o resetia fydd yna. A be dwi'n mawr obeithio di fydd bobl ddim yn sylwi yn syth, pa rei ydy'r ei amateur a pa rei ydy'r ei proffesiynol. O, greisau mysaf newch chi ddim sylwi hynny. Da i wedi gilydd da, i ddilyn o hynny wan, a gofyn rhyw gwestiwn bach slei o lle. Dwi wedi gweld ar YouTube a lefydd felly, o ta mae rhywun yn tynnu lluniau bwyd. Bob tro, dio ddim yn union beth da ni yn weld y lle. Mae yna rhyw drickery yn digwydd y lle, mae yna rhyw ddewniaeth yn digwydd yna lle. A dwi wedi clywed am rei yn defnyddio pethau odd fatha shaving foam, olew modur, a bob math o bethau i greu y bwyd. Mae tattoo stones i wneud hynny'n ar enghraifft. Ydy hynna wir? Wel, dwi wedi clywed hynna hefyd, ond na, mae bob dim nathon ni, mi oedd yn hollol fwytadwy. Mi oedd gen ni fantais wrth gwrs yn ynghegin ni oedden ni wedyn, doedd o'n mater o'n i'n coginio mewn ynghegin a cer ychydig o gama i'r stafell fita i reid o'i fyny. Doedden ni ddim mewn stiwdio lle sy'n ni'n feddwl bod i fwy anodd iddyn nhw adeg hynny bod y bwyd allan cael ei wneud yn un lle cael ei gario. Felly, na, bob dim welwch chi, mi nathon ni fita, mi gath bob peth i fita. Rhaid mi bwysleisio, dim yn ni yn unig nath fita fo, mi o'n i rhannu lot o bethau rhwng y gymdogion ar y pryd. So ni beth di dod i ben yn bita nhw i gyd. Yr unig beth oedden ni'n gorau wneud, wrth gwrs, yr unig tywyll bach oedd ti'n dewis yr ongl ora o dy gacan, wyt ti'n gosod dy brawni fwyaf sgwar, cos o'r fwyaf nhw gam ar eith honno yn y blaen. Jyst rhyw bethau bach fel la. Mae yna rhyw bethau o ran steil lluniau sydd yn neud i bobl fod yn ymateb o well i'r lluniau bwyd, mae'n debyg, sef pethau fel bod o'n edrych bod o'n barod i'w bita, fel bod chdi yw'n sbio yna fo, ti isio bita fo. Dyna ni'n drio wneud efo'r lluniau yma, trio cael bod rhywun yn edrych arno fo, a bod nhw, dwi isio bita hwnna rwan. A os da chi rei fforc yn y llun, mae'r awgrym yna, os ydych chi'n nestyn y fforc yna, os ydych chi'n gallu bita hwnna rwan. Mae rhaid mi ddweud, mae dy goginio di fynd i gedig, mae'r lluniau sydd ar y tudalennau Facebook a'r Instagram yn wych, ac rili dych ymlaen i weld y llyfr coginio hefyd y lle. Ond
dwi'n dipyn o fan o MasterChef Australia. A dwi'n mynd pawb yn coginio yn fanno, lle wyt ti rioed i cysidro cystadlu a rhyw raglan tebyg i hynna, lle? Wel, nôl yn niwad yr 80au, nes i gystadlu, nes i weld rhyw leaflets bach yn Tesco. Dwi'n cofio pwy oedd yr rhedeg gystadleuad, rhywbeth bwydydd Cymreig, gofyn oedden nhw am reseti ar gyfer pryd 3 cwrs, a oeddech chi'n gorau gyrru dy syniadau fyny am mi nes i yrru, a nes i fynd drwad i'r rown nesaf, lle ni'n gorau mynd i Fangor wedyn a coginio fo yn rownd Gwynedd, a wedyn nes i giro rownd Gwynedd, a wedyn o'n i'n mynd lawr i Gaerdydd wedyn, i'r Holiday Inn o bob man, a coginio yn fanno o flaen cynulleidfa yn y ballroom. Ac oedden nhw wedi dŵad ar ryw stofs a falle i fyny fanno. Ac o'n i'n cymryd â ffrind efo fi, oedd yn cymryd lawr i'r gegin i olchi llestri, achos do'n ddim dŵr a sinc na dim byd yna. A oedden ni hefyd yn gorau mynd, dwi'n cofio, na, mi o'n y stof yn y dweud, mae hyn lot o flynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio, dwi'n cofio i mi losgi mraich. Nes i just losgi naich ar ochr y drws popdi a gorau cael rhyw crim a rhyw ffys fawr a pobl yn gwachad chdi. A dwi'n actores hefyd, felly yna chydig bach o honna fi'n quite mwynhau y perfformio a'r drama bod fi wedi llosgi ar ei bethau felly, mae'n siŵr. Nes i ddim giro yn y ffainal, ond oedd o'n brofiad. O ran cystadlu erbyn hyn, wrth gwrs mae'r cymaint o raglenni teledu wan yn does sydd wedi dod ers hynny. Nefar in Ewrop, good boy, fyswn ni'n cystadlu. Dwi'n ei gormod o lanas, dwi'n gwllwn bethau, dwi'n malu, dwi'n splasio. Os ydych chi wedi gweld, dwi'n dilyn y raglenni yma hefyd, a Bake Off, dwi'n gwylio hwnnw. A ydych chi'n gweld y llanas mae rhaid yn ymwneud? Wel, dwblwch o, dwi'n neud gormod o lanas. A hefyd, all yn ôl yn heili, dwi'n gwastyliwn i gyfadda hyn de. Maen nhw'n dweud bod fi chydig bach o Jekyll and Hyde, a fi wyddyn nhw ddod ar yn rhawsi pan dwi'n y gegin, neu dwi'n troi'n chydig bach o Gordon Ramsay, a maen nhw'n gwylio nhw ac yn hel nhw o'na. Felly, dwi'n meddwl bod fi isio neb weld yr ochr yna honna fi. O, mae hwnna'n wych. Dwi'n meddwl sa'ch chi mor... O, sa'ch chi'n ddifur i wylio, sa'ch chi'n mynd ar Bake Off neu MasterChef, dwi'n siŵr. Ella byswn i ddifur i wylio, dwi'n siŵr swn i licio gweld yr hyn, de. O, mae hwnna'n wych. Ond, so, un peth sydd wedi ymddangos yn ystod y flwyddyn diwethaf yma ydy bod pobl yn mynd ati i ddatblygu sgiliau newydd fel coginio. Ti'n meddwl bydd pobl yn parhau ddatblygu'r sgiliau newydd yma fel da ni'n dod allan o lockdown wan? Wel, dwi'n gobeithio, ond dwi'n yn gwybod chwaith. Dwi'n gobeithio fydd pobl wedi sylweddoli bod coginio ddim mor anodd ag wyt ti'n feddwl, a bod modd gwneud pethau really blasus, really iachus, yn hawdd ac yn sydyn. Ti'n gwybod, yn yr amser, sa ti wedi cerad i'r siop take-away, neu di ordro fo beth bynnag ydych chi'n gwneud i gael eich take-aways. Sa ti'n medru gwneud curry pysgodyn, enghraifft, mae gen i fi'r size curry pysgodyn yn y llyfr. Sa ti'n gallu wneud o. A mae cacenna gymaint neisiach pan ti wedi gwneud nhw dy hun na cacan o siop, yn wedi cacan archfarchnad. Na'i'n bita nhw, mae'n rhaid mi ddweud, dwi'n chydig bach o snob am cacenna archfarchnad. Well gen i beidio cael y caloria yna. Well gen i, as yw'n mynd i stwffyn efo caloria ar rhywbeth sydd ddim mor dda hynna i'n iechyd i. O ia, dwi eisiau gwneud yn siŵr bod o'n flasus. A ma, ti'n bod, fedra i wneud scones, enghraifft. Fedra i gael scones ar y bwrdd mewn 20 munud. Mater o arfer ydy, wrth gwrs, mae'n siŵr bod fi'n gynt, achos dwi wedi gwneud nhw gannoedd o weithiau erbyn hyn. Ond dyn nhw ddim mor anodd as ych chi'n feddwl. A swn i'n anodd unrhyw un i drio, os da chi roed i coginio dim byd, triwch. Ach, mae'n rhywbeth mor special does o goginio rhywbeth i rywun arall. A i roi o fel rhodd, dwi'n ei cacan pen blwydd i bawb. Mae hwnna'n rhywbeth da ni'n gael yn tynnu yna, cacan pen blwydd i'n ffrindiau. Dwi wedi dechrau rhywbeth yn y cyfnod clo yma, o'n mynd â cacan i'n ffrindiau hefyd, so fydden nhw'n disgwyl nhw, mae'n siŵr bydden. Ond ia, dwi'n gobeithio wneud pobl cario ymlaen a datblygu y sgiliau yma. O, so yna, sef o'n braf ys nhw yn, achos dwi'n cofio, dwi os yn defnyddio dad fi fel enghraifft, di dad fi, di o ddim yn cogydd, ond nath o benderfynu, mae'n mynd i wneud scones,
A chwarae teg, nath ni rhyw 6 batch gwahanol. Oedd y chweched yn berffaith, ond, wel, o rhif 3 ddim y gorau, oedd e fel carreg mewn ffordd, ond oedd o'n deud, so fe, ar ôl practisio, so fe, oedd o'n mwynhau'r broses na. A mae A un, lle mae dyfo just... barhad chwarae teg iddo fo, ti'n bo, peidiwch a disgwyl gwneud rhywbeth sy'n edrych yn union fel y lluniau yma yn syth ar eich ymgais cyntaf. Ond wedi deud hynny, dydy lluniau fi ddim yn edrych yn berffaith, dwi wedi gwneud fwriadol, do'n i ddim eisiau'r twyllo yma, ond eisiau nhw edrych fatha sa fi mwy siomedig nag oes, ti wedi dilyn rhyw saith mewn llyfr, a mae'n edrych yn ffantastig, a dych ddim yn edrych yn byd tebyg. So, ti'n mo, o'n i wedi gwneud, mae gennym fi rhywsaith cacan, banana a taffi na, a mae yna gracia yn ochr ag acan. So nes i'n wneud un arall. Ti'n bo, mae yna gracia mynd i fod mewn ambell i gacan. So dwi wedi gadael hi fel ag y mai. Ac yn y gobaith wedyn, bydd pobl yn gallu creu pethau sy'n edrych debyg i'r llun. Briliant. Wel, ti'n enghraifft o berson sydd wastad yn brysur, ond wastad yn gallu profi pawb bod ddim angen sgwennu am un topic i fod yn llwyddiannus. A i lot o pobl ifanc yma sydd falle meddwl cyhoeddi llyfrau nhw eu hunain, os yna unrhyw fath o gyngor bysach chi'n rhoi iddyn nhw i fynd ati? Wel, beth sy'n ni ddweud fysa, i ddechrau beth bynnag pan ydych chi'n sgwennu, sgwennwch y math o lyfr sy'ch chi licio ddarllen. Dwi'n meddwl na dyna peth hawsa i wneud. A wedyn, dangoswch eich gwaith sgwennu i'r math o bobl sy'n darllen y math yna o lyfr. Achos da ni gyd yn licio gwahanol bethau. A sa'n pwynt sgwennu rhyw stori ramant, ysgaf neis, a roi ti i rywun sy'n licio rhywbeth, nofela detective tywyll. Dyn nhw ddim yn mynd i licio fan acti. So, dangoswch eich llyfr i rywun da chi'n, neu chi'n rhyw fath o sgwennu, i rywun da chi yn trystio, a rywun sydd yn mynd i werthfawrogi y math yna o sgwennu. Ond peidiwch a torri'ch calon os dyn nhw ddim yn licio fo, achos mae tas pawb yn wahanol. Dwi ddim yn cystadlu, fyswn i byth yn cystadlu efo fy llyfrau, achos ges i fynd hallt unwaith a nath yna chwalu'n hyder i yn llwyr, a dwi'n gwybod am awduron rwan, awduron hynod brofiadol a llwyddiannus, os gawn nhw adolygiad gwael, a mae hynna'n gallu chwalu hyder rhywun, ond barn un person oedd hynna ond de. Ti'n gorfod cofio am y bobl eraill sydd wedi mwynhau dy waith di. Wel, mae hwnna yn cyngor, dwi'n meddwl, sa pawb yn gallu ddefnyddio, jyst yn gyffredinol hefyd. A wedyn, fel da ni'n dod i'r diwedd o'n, da ni efo jyst ychydig o gwestiynau cyffredinol i ofyn i chi. A un hawdd, beth ydych chi'n darllen ar hyn o bryd? Wel, eisiau mewn blwydd os ystwytha, ges i lyfrau coginio. So, llyfr coginio, di o ddim surprise. Sgyn i fi ar y nesg ar y funud, llyfr Ottolenghi, sydd yn gogydd hynod boblogaidd ar y funud. Resetio Dwyrain Canol ar un diweddara simple sgyn i fi. Eto hawdd a sydyn yma, mae'n flasus ofnadwy. O ran nofela, mae gen i fi beil mawr, dwi wedi brynu yn barod i ddarllen Castell Siwgr gen Angharad Thomas ydy'r diweddara, ond dwi ddim yn mynd i ddechrau darllen nhw ar y funud achos dwi ar ganol sgwennu nofel fy hun. A dwi'n licio darllen nofela pobl eraill, achos mae'n gallu chwalu'n hyder i bod dwi'n gweld pethau mae pobl eraill yn sgwennu. A well gen i jyst gael hon allan y ffordd gyntaf cyn ei ddechrau darllen fy mheil. Diolch yn fawr iawn, Rhian, am sgwrs hynod o ddifyr. O gallai i ddim aros i drio rhai o'r resitiau yn y llyfr Casa Cadwaladr. A cofiwch, mae y llyfr ar gael i'w fenthyg rwan o llyfrgell leol. I orffen, diolch unwaith eto i Estyn allan am ein alluogi i wneud y podlediad. A diolch masif i'r Rhian am y sgwrs hynod o ddiddorol da ni wedi gael, ac am godi'r awydd mawr am fwyd arna ni. Diolch i chi am wrando. A gobeithio chi fwynhau gymaint a wnaeth Lois a fi. A chofiwch edrych allan am benodau eraill o'r podlediad Bil Llyfrau.